Wakire biya mwancho murigire weta Kisii and Ndizi TV ne mambingi ya kugusogeria ndonsi aso tengerete Ndizi TV amaiga yo nyasaye twancheire twarorire emambi ya rero tukumotengambia mono esikone bako birane asale kyayere bo twancheire nane twarorire itukoria kyanda omotinyo kabere umwaka bwechiru bibere ne merongo ebere enanye inakikwabokire ngakyogenderete andonsi asore na kibwero bere tigo chakali tukoriao kwarega ni ENSAKIA tonyalo chaka ase ritukoria ito asenchira ya bene kyayera ENSAKIA no murobiro ogogochira asore kerari ituko gotake uchaka itukoria tichiremo goika itukoria juma aso gokorosera ritukoriao aso komanya na boigo kwene kinga koire obosemya ngokware ne bene entunya uchaka omurobiro bw'ENSAKIA eretenya na DORCAS kemuma bakire bya DORCAS omogusii akarukari tukiri nyongesa yani rituko lia gatano ase ewiki mwancho muri Ndizi TV na kwariganira bene ase omoroberio bw'ENSAKIA gochaka Jumatatu goika rituko lia rero taligento kere egento ekiororo negento tokobato kwiranimbia mono asoko bwatera na tobere tokobwatera na ewiki engima yuranga omoroberio ngogochera rituko lia wiki chakara chinsa 12 chamambi wekera chinsa isato chamambia ase tokobato gotwara eberenga litukulia Jumatatu nendo gotoko molekera amangana arengete siasa litukulia Jumaine twamolekera amangana arengete obochenu litukulia Jumatano twamolekera amangana arengete chisemi aramisi richiko na boigo lituko reijuma ndoriko twara kirenga kende gionzi ekerenga nogokogokia aye omwanchwa omuliria Ndizi TV ogokumanya yaberege wikingi mana boigo ensemo eyemo totebinga niko tokwe ebwatoke Friday DORCAS itukeli lya rero edogobika chisulti kando anya koromo bitali kwabeka ebifaa bya kando omwalimu kwabeka ebintu byonzi kando twebwatoka kegima imeya omoroberio webwatoke Friday freestyle imeya Ndizi TV na bubwansu omugusa asigo mwanju muri ya ndonsi soto tengera teto tebye enga yego wendo tengera bali ase county ya Nyamira twabaliganire asomoroberio ENSAKIA West Mugirango North Mugirango borabu boigo ase bunge ya Kitutu Masaba karibu imemoroberio Ndizi TV kaunti ya Kisii ndora batika maega abali bakuruase bunge ya Kitutu chache South Kitutu chache North bonchali bobasi nyalibali Masaba nyalibali chache South Mugirango nechinsemo ime yorogongurwa Gusii twabaliganiri ime yomoroberio bw'ENSAKIA bono twabere tochaka karibu kegema mwanchu murigeria tunyao chaka senchera ya bene boto bwate weta senchera ye mitandao Ndizi TV gere digital kigema ogoswagaria sensemo ya Facebook watanyora buna Ndizi TV News Digital waikoli kemuna na watenga Ndizi TV News Digital ndonyale kogenda ase ya mogosonya gutwikira ya ase ya no torigali kabisa tole live ona boko ko gali beke comment ya oro mwanchu murigeria so ibabere batato ase omoroberio bataiba no baboke bachake rituko kabisa jinsa cheikire to komanyangi kigendeta sense ya Kenya jinsa cheikire to kweroberia kabisa nabo igoko ikasense meri ya YouTube tonyore muna Ndizi TV News ko ikagari bo igo abo subscribe konye koromo gani karibu seme yo subscribe nabo bateke ngere ENSAKIA go chaka kengere kiriya kubugere ingandi kwanyoranga kwabokire watabokire wachakire ENSAKIA kigima nabo igo wetera se namba yesime tonyore ase namba ya 0792192834 0792192834 inere namba mwanchu murigeria ogotonyora ayamo asenya mogosanga karengeri kyao ase mambi yabona boso ibabere batatu tomama kwani tomengora yawo litukoria rero jumanto maitenga nabange bakwe ni abamwabo tomengora yago naba igo gwetera ase ensemo yo mtandao website ogotomina www.ndizitv.net abuno tole chinsa chansi ebemeroberi yonsi pia Ndizi no egotoka igabano mwanchu murigeria tubatige tamero kende ngabono wasokire wachirike bago yaya ekere wachirike bago ibogori esimi yao igaba bantu squeeze bale digital no nyene serikali yonsi yabire digital ayeni ngo gotigara maiga bune koti yaya
beka esimi yao mtandao gali gendera kubwatie miroberi Jonsi ya Ndizi TV edinde togweterwa naye togweteria mangana mansu korobwa nsubo mu Gusii kabisa ko gochera ya ma asem iga mashabiki ito bwakire buya na abariganire nainde Mwancho morigiro Ndizi TV niko twendete gutuma magomba ituguciase bari babire bagusiria bamwabo umurali to Ndizi TV Josephat Hamisi abetega gusiri isemoke chinsemo chiri bakomwenia chinsemo chiri cyaramasha yeto gutuma chingo engora ituguciase nkeli nabo igoli tukuligoro omworo kigwa olia bweskuru ya Nyambaria uruku Evangelist Timothy umwana olengomuya kegima enchera abantu bali kumukwana matango umwana olengomuya naende olengomurandia na betega gochano ya sege station ya Ndizi TV akabagago gakorwa marandia igo ase nkaya etogotoma magomba ito Totumire ngora ya itubuna Ndizi TV tenya sabagate abao bale muchinga kechiga mo wetera makongo chinga kechiga chobororo tenya sabale mit ase chinkoro chino nabo igaba ikange abachiseminu bongaine ase chinga kechiga chemichando nabali mo kwenda kolemi abali babere bagosirerwa ire ngora ya ino ase nchirere yobotweru abana siasa ritukeriga tari tukuri okobeka siasa motu yaya neri tukuri okoira magomba ino ase enkeria oko chikobale mikobarerisia tali moko endagali mote tukurwanira makondo ntoranga asenseme ya moime ye county ya Kisii na roche ebura ko basa matanga abana siasa boka bara kire buraburu yabo inengana etaliko go kinengana etalengia balimo kwanda mwachukuga amatanga ibono terimbungia inembwe embe kabisa toko gikeria katwachire gali tetogende gali tobeka matera buche amasababuche tobale mito ruara tuira naschinka chitu na leo baba konyoro molembera kinto ko ira chiburaburu asamatanga kinengana bona ekolento bosoku na le commento bororo anene ase bali basire ende togendrete asa mangana rengeta matanga chimbwa nchire asa matanga chitaringia ntubwata abantu bagocha bakachibicha naende mbuya bagocha bacha asengencho niko bagotoa ekimanyero segendo yokuinyolinga nkwalenga matanga ya nabe ngokonya bale no ne family ri ase ensemo yokwene kinga nkomanya bale ngokara ngocha matanga ningo takora ki ngotacha lakini kolende konyoranga didi abantu bagendrete ne ibada ya matanga busumurubeli rwa matanga abantu barakonyora bagwa kachibicha lakini rende ayo DORCAS gwatira samatanga noyo mobwe amateli naende nogendrete gotegerera amangana ali aendete kwena nubusamarandie lakini kwanyora umuntu bwebicha ochire ogwakire bichambia kolende lidio endete gotegerera oendete concentrate ocha nebicha ocha okorokia tete omuguri He's taking your attention bicheri so okonyoranga yende kingo distract abantu abange nkeri ko ba omoremboli bwendete gutwara ekero bendete kubwate matanga okonyoranga abantu abange nonyine beseri babwate yokuru asensemeri yerongoli abande ngo kibale banyora bakurire tari bo benga mbijawe gasimo kora mbiyamo kwerigira kirende ganyamatanga yere mumayo chaka gusaba abantu bari mete tonyoranga karongoli kali guchokorwegu andika ika chiri asensembe ngawo yechibicha nabichi etomo bole tingwake gose tingwaka mete gento kegocha kyango talibo berakirende konyora rende negasi yabo bale gasi yawe ngia bakara lakini riba wente ko boli umuntu nga no leta yale abantu bali batanjite bicha naendelea rubuno maitensi abere digital bakonyora umuntu kaya akire bijesi imisanekire lakini naende mbara konyora nga ba ukobetere limbakugore nganga kyogo tago ntiga yogaki abana banenki bakoli gaki umuntu kagukaniri nayi watwaro understand ani watwaro ukoigwa ekiagera njirete iyo oranyare kwenda kubeterera umuntu nga ngakia abana bane bakorara lakini naye kiwakirwe bichalende buye promote umuntu ori kabisa DORCAS tago konga toko bomogoko karu ebichaye mo talibobe karu erinde
na raso era nyomba kende taenda maokamasa lakini ekirenge kere monta achira matanga tikaende gari asire bali basireire waikanga ali baruo bokonyi baba konye ko emeroberio baba erinde yani baba chinga kichinyororo cyoko inyoraba ama matukali baringe nabamwabo cyokorera mete wika abantu barire abatarire tibano ba chinkoro cyabishikwa cyabachindito nakiyekogera abantu bagwanchiru ere biyano n'umunyahita gotenga konye kwigwete gokura ekura konye kwigweta yani ko egaragarinse kagichoru serio giririe kyagara ligo iso kwira nande gusisi kolera inda nabe kolento muchano nande Kono tika tubaye chiko chinga kichawo chinyororo nabo igo tika amasikani yabororo naende tutukare tingane ya matanga naende chimbwa nchiro narore naende chitaringia tima etinga abantu bonzi bagucha matanga ngucha uri kolidisi bose kiro mundu nabwatekerenga kya gucha matanga kya matanga abantu bacho bacha kubaridisi mate mbale to abere to konyoranga mbale bagucha sikirenga yokoragera tinda mayo wikabo ngakenje maite ngaba bosi nabayiri nabasani ebacho gotwa engora nabande bali bacho gusino nyomete gusino agachete bone naende kyogo ichani abantu mbale bataliko misya matanga asengenje kiro muntu ogotwara matanga wikabaiko nali baratwale gendo bochi kukwanira nga noagachite nyumba kiomete ngabona muna gotoerera rega siga iga lakini bua no saiga tabuati igoti abantu batware kirengeke nande igendo kene gyo gwichani nkelinga okonyoranga mbale bagucha matanga asekirenganga asenginjo baro cy'umwana siasa gitaro batete banyore baseru naende ase ebicheo cya bembepi ndiri umwana siasa akwanire otebiringa abantu baminto narenge nukuganinga mbe na inu mbakomweli kulinda asenginjo lili tukuli juma na nemeroberi nemenge na asabire libaga nkwane okwanira abantu olwero ngoli kera rulero ngoli osoka anako makorero nde yabantu kurumaega erombe yabantu yukorumaega Ibirugo byatigara gusa abantu babanga ine para ikori rogoro inkoranga itikoreta bichangie ina nembu nebanga nore nchara umwacha kole myabantu ngomuraira bogo tutigaiga muraina bogo kwanda bono ngaki bogo tutigaiga bono obanga obuganga kai oyiga na amatanga tole tokorerisia abali basireri nabamwabo ingobono bwente ko boli muraira ni tuaba tuacha matanga gose nande mwete engana aro ekolento bosoku sana konyoranga yani abantu bemukire ebirogo bonse pe batunya ndiro mugambi gochira batunya mo mushimi wa gochira pako okumenga linkeke kyaba inembwa itakire kugikeliwa naende kigwachira matanga genda sa matanga nekerenge gyokolemya abantu bali onyo kwa bwate birenga byao ebirenga byao nabocha ko bitumeka chinga ekyagera maito osiri lugo muntu nalio ramanyogo lito kwa mangana buna maito ndokeli bono kunukumize enkeli nokuyitikira chingo machimbe ase ko negwenerete abantu batwara maskania sa matanga kabisa nabayigo togosika moto mwancho murigerea nabogo tobwate witiranse enchera ye mitandao sensemo ya Facebook otemna Ndizi TV News Digital asemo yo mtandao we website nyona www.ndizitv.net nabayigo YouTube notorebu na 0792192834 inere namba mwancho murigerea okototomera uchumbe yao emambi yaboniga nabayigo awa sensemo ekarangirikya ngo tumira namba yawo witra ase namba ekarangirikya witra ase namba yo oyo kwene kingamarige ne chibicha agwekire ase nchera yo bwikirano nere Abigael Nyanchama ase mambi ya lero ninge serikali bonege ndete kuboli kwa kobeka emirobiri kwene kinga abanafunzi gose aborokiwa bonsi piba baire bakonyora amasomo abiko eso ya ase chiskuru serikali mete njata banga kero monto atoke skuru kero montage nde skuru ondete yogotigara maiga
ondeta yo kunya kungusa mai lakini nkoboli batumire chibesa chisena se skuru Eki ya etankaro murai wensi na tetenga asensemo ya CBC agatebanga babikire chibesa wita ni 5 billion ase junior secondary school sasa CBC iyo koroke nga chibesa igo ya tumire nande gateba buyanga na chamenta balimu na maitumo chande bwa balimu mbaro norororo nande bashipamente anda kateba buya sana ndetengo nyori otenga serikali terairi serikali tere agateba buyanga ago chikwana kinga wabatra ni ramo na ba county commissioner aba chief paka nyumba 10 kwana kinga abana bonsi pi abairiri wase chiskuru abumbuya lakini rendo maite nonya nigo serikali netakirire bulia mabulia mangi nkieko gera abana abonsi batarira nere skuru talinga mbuya mu bwatira n'abachief mbuya mu bwatira ne n'abayiboli lakini rende nabaro mubwene tukwibulia ekirenga kiabo biko ekiagera enganeye yote banga 100% transition tari bone serikali yachakira yachakirete ase serikali yo murai bwense okabiro oyure umurai Uhuru Kenyatta former president lakini rende twarorirenga nonyanga babete bagwetiri chikeri so bakuru chikoko tari bana bonzo babere boikana nese skuru igomba takire bayire ne maiga bayira ebolinga inkieke gakogeranga abana batagwikira nase skuru kuruabo ekiagera noena se wikiranga baro tanga bayire getambo kero ko bwata muibuli onora bwato mwana muibuli ose orumutaka Aburo chinga kwa mukonyere scenario ganda tukoleta bokongo abo bokongo nare muti bodi komenta ase meyo nande umurabiro no oyo igabo serikali ko kunga elimu scholarship ninki utakwirira abana bonsi omete abana tore abana bari babe bakorete biya bukana bunda ntibachire chiskuru bali bataigete amaxi ali 300 amisini ochigoro abandi mbategarete bada se chinka chabo akimane serikali ne wonete ekole ebe komero bidi kwene kinga abana mbali babwatukugani ko gosoma ana wocha na irolire ngane abana mbali babwatukugani ko gosoma lakini mbaya nyolete magisi ya 300 lakini babwatukugani ko gosoma nere biya serikali ebugori abana abonsi eba ogosira bune egosira abana bali bande ekunekene naende buna lichiko lito ligotebanga kiroyo munabwate obusiboli bwokomenya nabo igo nabwate obusiboli bwokonyora chisemi obokoleria se sector obochenu njano chinga nebwenerete une serikali ya Kenya nero ebeke mirubiriyo emeikirano ilinda kwene kinga mwana ndabwensi ni banga nkakiakorwa nkonyora ali chisemi gushakira ekerasia keyemo wekere 12 inere nchera yuka taranyale kwene kinga tuabiri to kwene kinga abana bonso banyori no chubuno moroberio apatete kubeka moroberio bukonyora obochenu yani egekendo kurwase amarwaire ikurunga social health insurance fund eyura chikumulekera abantu bonsi babonde nabo igo ase buno murai umukoro bwense oyo gatatu yorenge mwai Kibaki abedo kubeka mirubiri tokane kinga chisemi chiskuru proso cyabire bosapi na nesa kono mbone kwene kinga chiskuru anene mono chiskuru chiri abana bakorunga cyabire bosa ine renje atura ene kinga aba ani none chibese bagota banga bakwana chiri bu 13 chiri bu 10 chirusu bupi tonyolenga serikali ngobekere chibesa edinde kono kinga abana bonsi ngosoma bale bosa mwana eregenda maita kugora uniform ebikoroto ebitabu na ine renje atura ene kinga abana banyara masomo abusa nabo murai wensate banga eskuru gusesi bisimbosa akindu wentonyora abibuli batotenga na maine mbosa ya beire bosa ngobora mo abayiboli andonsi asemole CBC mbosa abana bali bobwata abana bakwenda ase junior secondary school baswete junior secondary school imbosa mogwaka na yani mbosa bakogenda ngwaka na mole besende yende yonsi sanga kerengere ikyo wetera se namba ya 0792192834 totebengo
mbosa abana bakwenda school kagera ntoro chumora igwense watabanga abana baigamba bwenere tikutigaranka na bakawatabenga ne iki yaita bana mbabwenda tikutigaranka abana bonse pipa genda ase chiskuru baene kinga bachire basoira ase ebirasime konye tubwatranye ne school fees ayegenda bunole igaba ibori bali molenka mwanchu murigererie mbale mu bwatino nabana bechichirani mbale igabo abana bacu korombaro abamura bamino abasikwa mino mbaro konye bakogenda batari gwakana bese ndiyonsi gose tote karunge kerengeri ina maene nkwenda bale batari gwakana kene gose akabesa nkala bagwakana iguru wetrasi namba ya 0792192834 einere namba gusanga ekerengera kiao amona ntwe mambi yaboni gasanga ngo tutenga ki na mana chisemi ichabeire busa sense mo ya junior secondary school gusa CBC ekyagera CBC abayiboli abange jarenta bututukano asama tukamaigariri achakirete ase yarenge korokananga ige ere nkongo ase abayiboli ere go chiarenta omochando mona bebatenga umurubiri yo CBC no muyakobono no bweri guri naende abalene ntoroche serikali nendrete kubekemero buliri ne kwene kinga umurubiri oyo nkobore oyo bweri guri ryanse osengo ikere kore nabayiboli n'abantu bonse anene mono abakuru ase chinka chikwenyara nabo yechita ikwenyara asenga njomba bete bagokeya emeremo maite riri CBC ari gochaka umurubiri go bwate emeremo emenge kigima kinene mba bagokeya nende maite nerengana era chikwene kinga no nyanga nebitabo biri abayiboli bachikugora yabiri bakoraki biko ira nanse lakini ende totigarita mangana alengeza chisemi ntwaro chinga university ya Kisii babetu bakora okubwaterana ne university ya Manchester kabisa anene mono ase sababu chosira barukwa 15 bakora amangana alengete obochenu chikostiri chobo chirengete obochenu ndo chinga nige tambukerekia ase akwene kinga university itu ya Kisingo Kinere kabisa meite bono igawa engane nene okubwaterana na gusira abana abarwa baiga baende banyora chisemi cheigoro anene igoro yobocheno bono kera bagwocha gusiga iga gocha abana baita ocho gotorwali bono konyoranga yani ninjutu kwigubya okubwatana kuko totoyete osira neiga serikali yabwatana mone chinse chinde kwene kinga yasire chisemi engane ngiya sana bono tiga barako baba chikwenda gali bakongyo mukina barabu bana kinga bachire bayirire tari ya Kenya gali bachire ne chisemi babogo chisemi kabisa mbagenda gali nande bono besona namanganande taike gali bakongi asi chisemi chire nande kendere gusiriga kiro mwaka na bakonyoranga na intwe ntokonya kugenda nzi chisiko kunya kurwali aseki tubwata abanyagitari baitu barwete chinse chesikoga ime ya Kenya barwete Gusii ebonere biya engana bune yegendere ase chi university chinde nabo igo chi kabisa amo chibwaterane chi kongi kabisa nsemo yobo chenu amone chinsemo chinde abindo tokuba tugwetogeri anene mono ntubuna aba Kenya niga borokyo bakurwa sense ya Kenya baenda chinse chisiko nigo babere bakorokananga nigo bakorabya nande ase arochinga omubaro monene waba abakori emirimo bobocheno bagasa kwenda chinse chisiko nigo gasa gotira chingaki ensete ya Kenya ma tokoliranga tubwate abakori emirimo abakasa nsamo yobocheno lakini ande tokolnyoranga abakori baite abobocheno nigo bagasa kwenda chinse chisiko okojiko kole emirimo no bosiba kuriki no bosiba kuriki ninki gekogera bago chikuri bosisi kokotana talima ege kabaga somera ma so kwenda sebole maite nabona umu waziri nyoma watabanga kigekogera anda abana baito baenda kurige emirimo isiko nase ngincho intutwe kantori konyara kuba amirimo basomire babwata masakara lakini ntori konyara kuba amirimo na kuba kanabya ekogera bayimo kabono bagenda kurige emirimo asangao ono rende serikali rende nabwana terigereria aba
abana abaroki wabagukora university baba beka sahali buya mbako batiga iganga yani mbabu atincherende bakabachukora ikigasisiko ame tata abatata yani tutwabasomi twaba some buya bakabakora batwaba amaigire seine lakini bakera bakoze ononyora nga serikali teriko barika baba bwatoka banda chisiko ase bawochi okoremera morro Mwancho murigelia Ndizi TV umuroberi ni ENSAKIA umuroberi wo cyakeli twebiko cyakera Jumatatu goika ijumi cinsa 12 goika cinsa 3 as wego to kunyuri mwancho murigelia Ndizi TV kitari 14 umultienyi okabere umwaka bo kirubere ne 24 umultienyi o vale ani lituko ria Valentines ni lituko ria bene liokorokia obwanchani gochiase abantu au asente buna Ndizi TV turabe togotarera enkaya abana ose children's home ya Keumbu inde gosanga na barabu ekitobwate naboigo nayo mwancho murigereria Ndizi TV totigiri maega nabo okobeko koboko gwetera ase ogotuma ogosanga kwao bosogotuma kelio bwate gwetera se enamba yabereye korokiwa ase screen yao elinde obe go sanga kiliye ko bwate na boigo nabo koleta kiliya bwate na wakareta wika asamagacho aicho a New Brighton apartment boso ya embassy ase para enene ekorua ase ensemo ya Nyamataro wika oyugis aiga notokotoka na otoma na elinde osanga na intino bogukwana na intugwetera se namba ya 0743 623871 0743623871 elinde obego kumanyanga njera kieye urabe gusira Ndizi TV ase umuroberi okone kinga na intungu sangatare obwanchani ndundu yanchiti ndusweka wikatoro kyo obwanchani ko chiase bali batari kwenyara bali batabwati nande nona mwanchu muri Ndizi TV boigo nabogo sanga obwanchani no mwamatawo na aro chandege tabwa asomye tenaye ne litukoli go sanga nera umutienyi no obwanchani dale sabancha ineboka boigo ogosanga nabali batari kwenyara kabisa igo mwanchu murige bantu akwariganirie asiritukerio onyale ko chatosanga amona anabari bari asenkeri ya Keumbu children's holiness children's home yotoka asensemeri ya Keumbu konyo ko wate gosira kondo uragane tigo sira asens nchirende yonsi aye tu akwarigani kabisa ni nchuto ende tosanga amona bana bali tobasire tobamonye tobaikangera nabaro igungamba nchire nabe ngamba bwata abantu babanchete ntu yacha intutweka tigatoba ikange nasengencho yoko basira kwanye ko bwatu gosira buna yo mito atebire karibu ga Ndizi TV rento gosira kwao boigo otonyale ko baikange kerenge kenoko boikange abana bali erinda bana batwale omoyo boko gendera gochimoto gochimoto ekagara bana abana abake kigima abana abake batamanyeti ninki bagokora nabo igase kenyero kyanyarejo kenyero biriro kere aso kuborwa ko borendi boisa na sekinyorekyo mbali moremba bwati morembe kono baborire serikali ye county ya Kisii ne serikali yenene kwana kinga ngotinya baro borendi asenseme chomete ngana yo borendi yabeirege ko ba ingana enkongwa sama tukabwangoiga aborendi bwabire gose ebikore byo bosaria byabire biguichora ase binyoro au asinsemo au paka bono obuba bwachira sabantu abantu abeba kwiberwe nibo yabo abande chingoko abande chiombe abande bintu bya nyomba paka abande gononyo no kurusuwa bomoyo ngana bwene tukorigerirwa kabisa na abarendi baito abanyanyimbo kabisa abatuniri babanyimbo baligereri bane kinganga yo mochando yo berete amangana ayobo yo bosari ase binyoro tabone tikokorekana abantu mabante komanya no morembe anana mono omaeto busali obonge bogendrete asense yeito ya Kenya na botoko bubeka ase chinsemo ibere na botoko bubaga go chinsemo ibere ndobwate abaibi bali babeire ebibago ane ndobwate abaibi abake
bono chinse mochi nyingo konyoranga nigo obuibyo bobokoboke bogokoru n'abantu musinyini nabaro n'abantu mumanyete omwana onyare betali muya obuibi bokoboke naende oranyorenga n'abantu barase kinyoro lakini bono obuibi boli bonde tokorokoboke bago oboni koko boko bagokorwa n'abantu bero betikegima konyoranga mbabwate mioro mbabwate chibunduki bono asekero tokuligali obuibi obuika tumanye ng'ali tangani mboibi kyobogendrete lakini rende ase abantu abange naro babiri bakwimurunganeria asokomenteka ku obuibi obokoboke naende eneri soto ke kwebolinga njera kieturakoro obuibi obokoboke bogendrete ase binyoro ekiagera uninke monere nabate nkoigunga nigo abaibi baikeire ase bagocha bagosiekera nyomba baira chingoko chionse kabisa kuro chabu n'abantu bakumaete kigima bamaete nga echabye gosike korume agosiekera korusiko bamanya kuibe bintu bya asigo anene mono obuibi nobo wika bintu n'abantu bekenyoro to chamori tangani tubwaterane na nyumba kume tumanyenga mbarabyaba bagendete kuiba kabisa abantu babwente gukora obutuki abantu bakorera obutuki kabisa amatira abego chaka ngora buno gote obuibi obwebintu bikebike lakini abantu bagenda tukonya gukinia kerengo kunya gukinika paka baenda baba abantu bande ogosunyukwa sangambara byaba ikobona aborindi abune kinyoro ensemiria nyore chombate batenga bona gavana county Kisii ne bwantega ndeba bekire chitaya ase chinsemecho uburabu bwa keiga anda ke gose abantu abamba obwa yametekere umutaroche uburabu ta kubana boku nabura mumanye abana bakobwa igo bono ne serikali bono emukige tambukiro ene kinga yabikire chitaya chiri cha security kabisa chinsemo chonsi eriwo kyani amangana yayiga yobo ibi nabayigo yobo saria ase ebinyoro mwancho morigeria twanchire twende ase nsemo yemitandao yetu turarigeri ngambara bibali tole nababo ase omurobiro bwensakia bono mambe omurobiro kugochera aya mase mukoro amagacho Ndizi TV nabyagotoka ase ensemo ya Nyamataro embassy Doche Enoch Makori otebang omorari Enoch Makori wogi noinde kurwa Musaraba town Enoch mocha oteba good morning watching live from Isebania border wakire buyakegima nkoga neri staff tokorana abarabwega as customers Kenya na customs na Tanzania asubuhi njema na wanafunzi wote wa Border Hill Academy asubuhi njema Ndochinga Dennis Mugoya oteba good morning na Ivasha Karagicha na my wife Yunia Kwambuka na my daughters wakire buyakegima present Thomas Saboka tebanga Isaboke Thomas from Dagoretti South Waitaka massive lock ndani. Let me wish to all my family members in Sengera Machoge Church a happy Friday morning. Kotebanga Boaz di Bosco good morning from Isebania Migori County Nikolok Tindani. Ndochenga boigo shabeke ito or ebalozi ime yechinse mochiri chama chengumbu diaspora Dolphin Mora from diaspora good morning Job Dorcas and Abigail let's thank God for giving us another sunshine morning. Wish my children, parents, friends and fans of Ndizi TV and all my enemies to have a calm day and a happy weekend ahead of them in ENSAKIA till the end. Okay, Kemi Sofi Motangi at a good morning to ENSAKIA, wonderful Friday indeed, yani free Friday indeed. Wishing Mashabiki what a lovely weekend ahead. Kurwanyang Congo Junction getting you loud and clear. Asante sana Kemi Sofi Motangi. William Mogaka watching live from Migori County, tuning in hadi mwisho na nomorugio ye Jacqueline Kemuto na bana babo buna Elvina Viona Chantel Sherin na Mary na matatu mwabo Hassan Mugaka na mama mwabo Joyce Mokeira pamoja na John Atika mumro mwabo Paula Sande mwesiku mwabo Lydia na Rebecca Omogaka kurwa Moremani. Happy Friday in advance. Okay, asante kigima mwancho murigeria chirenga bunejo genda chibuato kegenda ko chibuato Kalina Timorash. But good morning ENSAKIA family, sending my condolences to my friends Fanny Okeri for the loss of her brother
brother Naftali Matara Okeri from Mugachuba Ward, Nyamira County. May his soul rest in perpetual light. Okay. Nintu tuatumire ngoraje itugoche ase enka yabo Feni Okeri asoko musiria amomuro mwabo Naftali Matara Okeri tiganya sai abagate nabayigo abaye obore muchinga kechiga cyo obororo. Kitogoske mutu Andrew Muchende agateba ngakorwa Nairobi Riverside no areme yomorobiro yobeshai watching the show live korwa nyango so yobeshai na ndo ne otenga ale chinsko chinsemo chanyango so imeyomorobiro Edwin Matagaro Brown Onchari nikiwa estate of Nyariancho, the capital city of Nyamira County, tuned in live Asante Kema. Justin Abugo Bonya utakorwa Sukos Kisii Kajiado tuko pamoja Asante Kema. Enokumakori yote omorali enokumakori bwogi noinde korwa Musaraba town Asante Kigima Mbusorengi ya atakorwa Bonchari baba mwanchani kondani charedi orura matureti atakorwa Nyachichi secondary school locked in Asante Kigima Asante Nyasai agenda kubasenenjira ngabune Yuboazi D Bosco ata good morning from Isebania Migori County niko locked up with Irene Akoth Asante Kigima Thomas Saboke Thomas from Dagoret South with Waitaka Massive locked in. Let me wish to all my family members in Sengera Machoge Church a happy Friday morning. Dennis Mogoi ata good morning Naivasha Karagita na my wife Yunia kwambukana my daughters wakire buyakigima present Asante Kema Tom Mosomi atakura Boma bacho Nyaiwa Nyamira wakire we are following you and Dad Mosomi Murama Agnes Mukeira na Elizabeth Gesare Asante kema mwacho marigeri aganda gochubwa toka irine tochubweke asembe register na tana wikatonyera ngerie wikatorangire register manyanga mbara bibali batayo ase omoroberio emambi yaboniga ndochenga libolindere kwa bakokoboli ase murigeri to Ndizi tiatenga kimuma and job maangi CBC teribosa abasoroire ngwakanande chibesa kera etamu ase nkuru chiribu isano yego teribosa teyopi umwana onengredi isano na isato are ase mumanyi kurusiara tabanga tiatorende Ndizi TV lakini nende atabanga teribosa mwakana bali chiribu sana igobona teribosa buneko tebanga egotebekananga ayiro mwana bunali none yanga tiyakonya kumuchinchiri moire bunali skuru yango kwetu mwana bunali maite aiga no yakaberenga akonyoranga umwalimu oyomo oboso mwibuli oyomo gotebinga akoleminga umwana genda mama ta ugoita lakini rende umwibuli onyoranga olionde mbara igwana kwanyora kwali biranya ngondo tayo kuna genda lilikuwa gosire hani abayibuli konya otiama kalwata igwana ini lakini yabona umwana yagokora kuumia asigo nelinga njino kuruterana serikali nebente tubeke byanga mbosa toko irabana gose nandinero kyagera yaberge kurute kurate sana igo mwancho murigereria anonse asole tetebingo oyatabere nga kya kurukwa Austin yatenga mumanyi tenga erete bado ngwa kanale igo andonse asoro mwancho murigereria tetebingo naye kenengere kyonga CBC na maenene yabo sago sengwa ukorule kende gwetira sinamba ya 0792192834 totebingo nga nkorule kende wosenga mbosa buna ekotebekana ne uniform bali moira abana chiskuru mwaba iritina chinkoro gose moira ne tugeito mete engane twakare mwalimu atrene geitane list aye kemu matora rukende irane rabasol aye job mangi ya uniform yo bege tunye tagetiga irana umaita mangana yo
nyaroche timeti kose badu na gendrete igo mancho murigeria tutebi ekerengera kyao andonsi asole ase mambi yaboni gana bayigona bogo tubwatia awetera ase ensemo ya Facebook na bogo tuma uchumbe ya awetera ensemo ya Facebook asoko tunyamuna Ndizi TV News Digital abuno tole totali gosuka totali kogenda atambe otole yamo ase yamo na boyigo onko enda tole ase ensemeri yende yomotimuko ase bono togochi ko yaringania to ndase madukani kidogo to kuhirana to Michael Geria se ensemo ya magazeti to mayangana ali airobolito ase ensemo ya magazeti mancho marigerio Ndizi TV to basago suka umoroberio no moroberwe ENSAKIA ase to kopato korosera lituko nabo igoto to gochakia ase nchira ya bene aigano to bwate obwanzu boli waneteka Ndizi TV ekerenga gezo to tanga obwanzu bo mugusi ase igokera omoroberio ntwerobeti kegima ntokole to botuki boito kegima ntwali ganeti kegima ile kwene kinkonyoro oli obwanzu boli ganetie otaracha kalitu kasego moncho muri to basa gusuka ngwena tore ase ntunda yende to beto kumanyia naralia ya aire obolito ase amagazeti asenje abona job maangi na benko baletera yalia aire obolito ase gazeti ya The Standard Nanche asense moyane ni nchikuirana na gazeti ya Nation kuna botambe ilinko manye na rale oborito ase ensemeyo ya magazeti to basagoska to basakogendare yenero Ndizi TV obwansu ubwo mu Gusii Ndizi TV obwansu bwo Gusii Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tukolyo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubuna Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigotwerure korokia obwanjani boito ucyase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Naboko sanga nainto kiriage ke oranyara ko bagogotwara asogo gikiase cyabisi cyete cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekero kogenda nyakoe gose o Kisii wetera sinamba enoti sana ibere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana ibere ayem Deni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo nabo wikirana nekewa kyao ky'ubwanchaniye bunabone indagera chianga ibirarero ebitamba by'aboceni by'abanyaruka ebikoroto egatiye binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutimuri go kabere umwaka w'ibiciri 2024 eyuko barokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoretwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubekoro bote ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime.
Gento tikerie kia sense ye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo umuntu akakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora mirimo iri kwangokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsaisano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto birio bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubiri bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirenanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasera ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tukurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonjereria bwabo naboigo na kibakwenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere na bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime nyabeta kira ritukuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijuma chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV nyabeta omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere na
bono onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete otumanye ase obwango mono abonda isi beke nambeye ase simi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo ase mbeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo buiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyolire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mobero ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora. Umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsesano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao Nyabeta kira ritukuri wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsebere nenusu chiabutuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani ritukurigia yani gorikorokana emambya. Negati ya byorokererio byeritukurigia nakagaso gensakia. Ime ya Ndizi TV ntumanyete obobisi bweritukeri bigia. Nakiye kogera to korentera umuroberio wensakia. Umirana na inche Job Maangi. Na inche DORCAS Kemuma. Kia ritukuria wiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa 3 chamambya. Tukumanyina ralialia aire obolito ase amagazeti. Ayagenderete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakire bya Job. Wakire bya DORCAS. Na kwereganira imiyo mu rubiro rw'ensakia. DORCAS ni yariganira bene asomo rubiro rw'ensakia. Na inchobo igo ni yariganira imiyo mu rubiro rw'ensakia. Naye yariganira bene toroseri tukoriao. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagario komenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndubwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndubwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde
tubwate amaigerio yokubugia epiano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda Yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba Entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba Entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bogokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye gwancha bare insurance chikobwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose na bo wake simu wetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwate kigari cyobosombi asebali bakurware amache yubweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorali bakasi skuru yo omwano abegati ya bali abake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Esukuru yokwegeli oburundi bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanyebuna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao byoburundi bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundi bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive
obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriya gikurigiro y'ubusera bw'uburunde bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho murigeria Ndizi TV na kwariganira bene asentunda yende entunda ya kabere imeyo muroberio bwensakia asitakuba toko murekera ayaire obolito ase ensemo ya magazeti njebuna job mangi unabotambe nigonko bayinko bamanyia ayaire obolito ase ensemo ye gazeti ya The Standard. Okay, na sensemo yane tuchikosoa se gazeti ya Nation abo strategy kumulikira nare obolito sensemeyo kolende nyuma tutarachaka ensemo ya magazeti mbali bali bagenda tubwatia yamo aseyamo agwetira sensemo ya Facebook asebabire bagutuma uchumbe cyabo nerebuya tubatambwe tubatenga tunawaona ego sento baroche mambi yaboniga sekerinde tembo atokechisa mesi veresa toiga ensemo eyo asendo chenga nere Teresa ke muntu abatabwakire kurwa muranga anotore amo Edwin Machabe hata kutoka Borabu Nyamira County Chepng'ombe niko ndani ya show pia hawa wengi waingie ndani sasa ili nere onsaligo begi Helen Yaboke Freddy Nyandeka Mosima Joshua Songora Sugu Caleb Esupa Susan Mirambo Ediva Yeskim Embusurengia engo yali ng'ombe Wilson Mauti Gertrude Sabure Yobeshobesha Kefasoni na Kerandi Dennis. Okay, waziri mkuu. Good morning, Team Ndizi TV News Digital Live watching from Doha, Qatar. Asante kigima Nicholas Ogega na Juliet Oyena abana Sheri na Bildad Korwanya Songo stage agote banware tuned in. Kefa Amisi ata good morning ENSAKIA una botambe kura county 047 amaiga gochia ase aba Charles Gikenyi na mamu Lois Nyanchama na aba Varamasha Paul Taisi Moniki Eric ujumbe poleni sana kwa Gikenyi family ase ogosira kwa mogaka biro Gikenyi all the best as the mzee is late to rest today. Okay. Boigo ensemo yaye Linet Murasha whatever morning ENSAKIA family sending my condolences to my friend Fen Okeri for the loss of a brother Naftal Motara Okeri from Gachuba Ward Nyamira County. May his soul rest in perpetual light. Yasaigo tawabiri tuko tumana intwe engora ituko chia se enka na boigo abasani wa Fen Okeri ababere bago siria wabe bago simu mrumu abo kukunga Naftal Motara boigo ndoche ensemo ya William Ogaka kurua watching live from Migori tuning in hadi mwisho with my wife Jacqueline Kemunto habana bainto na Elvina Viona Chantel Sharin Mary my dad Hassan Mogaka sister Liadi and Rebecca Mogaka kurua Morema happy Friday in advance. Where you go? Ndochenga wasiri mkuu watching live team Ndizi TV good morning and following from Doha Qatar. Okay.
Okay, ndo chinganere boys the Bosco. Good morning from Isebania, Migori County. Nicolect up na with Irene Akot na boigo embusiringi ya kurbonchare babu mancha awatebanuare ime yomobiro kefa se enkeri ya kefa amhisi toko batumera engora yeito ya bene nenka yabo nere moralia Josephat amisi engora poleni sana soko mosiria isomoke yonero maikaine buna nyari gikenyi augosira kwa mugaka biroti gikenyi tokwate ngati nyasaba gate naboigo abaye oboremu ritukeri mugandrete kubika merobiri ujogochi komwenia omugaka biroti gikenyi tiganya sabarai ase ritukeriga twatumire amagombaito oika ase chinsemo chicharamasha ase enka eri ya biroti gikenyi naboigo family ngima ya gikenyi tiganya sae ababoremu ritukeriga ryarero bueno nturi gotiga aboroki gwa beskuru naboigo aboroki beskuru iyo bubundi ya Kisii National Polytechnic nankomanyi gwandero bako bakomwenia omu principal obo asamuleta Mr. Nyariki iyo bakagusira ase chiwiki nkechaitire kurmaga asiko bigotobire tugotuma engora yitugochia se enka family naboigo abasani bonsi bo morokyo kegero morokyo bira akora magendra mange ase skuru eyo obera ko ikinya korwa sekerenge kemoncha sekene na itu notole amo ase magomba ito na enu onde bwensi kogenda ase amatanga yo yatomengora itukurwa Ndizi TV nga onintu notore amo nabarabo ase chinga kechi chamakongu aya nabande bonsi basirira bamwabo tiganya sabarai nabayigo ababare muri tukeriga rero tokurana asensemo ya gazeti ya Nation page ntangani bono nige molikirete igoro ngaki abagavana benyorire ase akongo abagavana gosengane mwamu ya gazeti ya Nation nigo bono emolikirete ngaki abagavana banyorire ase akongo ase bona abagavana bono batari wanchirana na ne bill egochikwa ase ebunge yokora monchuria igoro yobochori abo abagavana bali bakochikorwa ase ebirogo bono batetinande kuboria ebirogo binde bune byobo bunge nabo igo obo MC amono bo senator nigo bono akolengana no muswada oyo engane yibono egochika ase bunge egotabuna mo governor onde bwensi ora ase kerogo ekera arule kerogo keri ase myaka eri ya ikomi tabwene tikoboli tari gochigwanchirwa koboli kerogo kyobo bunge kegima bunarwe kero kiringati nandaboli yaya nigo bono agochiko kobera isiko ase egekake myaka ange at least myaka 5 akobera isiko amaye wocha kuirana nande koboli ekerogo kendara atwale okugania koboli konye nekerogo kyobo MCA konye no senator gosobo bunge ara kagichara bera isiko myaka 5 tari gochigwanje buna boni gatwa tokoranga omo mugavana akokoro mugavana iga nande ogenda ase edebe gochukuboli chikura chobo senator mangana ibono ase kolengano muswado yiga oisugwetiwa toli gochugwanchira abagavana koenda rio kana siasa asensemo yebirogo binde bono niga abagavana ndoche bakali kwe murungane ase gati ya baro mugavana bwe county ya Kirinyaga nere Waiguru nabo igo mugavana bwe county ya Siaya nere James Orengo mugavana bwe county ya Bungoma Chief Kenneth Lusaka bale egati abagavana bali besokiri kwe murunganira engana eyo nabo igo se page yentangane nigo boige molekerete igoro ya omo sacha oyomo oyibono olibono amaisa amolekerete ose serikali muri yense ya Kenya amone serikali yense ya US emolekere amaisonse amolekerete oyo bakagotama korwa ase echera aime yense ya Kenya ali somo cho Nairobi ocho manyakaine bona Kevin Adam Kinyanchui kangete bono nigo abe ale wanted ale ganiri sana n'abanyanyimbo na abanyanyimbo bali ba Interpol red korwalise enseri ya America
ya US bono ase bono ale chimbiro aga saine koligigwa ase bono abakagotoma korwa ase echera ayemo ime ye county echera ayemo ye county ya Nairobi ase bono koikaboni ataramanyikana ase aberete koikaboni no mugano togochigosoma ese epejeri ya kabere ase ntete togende ryokaiga goika ase omugano oyo o Kevin Kang'ethe oibono oreo okorigigwa sai oro mukagiro boboiti bomosubati oyomo asenseri ya America nige omugano oyu oereire buya kabisa ase page ya kabere gazeti ya Daily Nation una nere Kang'ethe ona abete kagotama maigayo omosacha yomo oyu bono ochito agateba nga ere nere omwegereri gose omowakiri oye Kang'ethe bono ekera achite komokwani ase echera eri abekire bono akera etuli bagalende gochikorana ne lawyer yaye nari korweri nari bono Kang'ethe abete kagosirira ase mbego ikaboniga atamanyiri ngaye ale ase abanyanyimbo gosabo bisabo borende abanene ni bono nigo babete bakoboliwa gose bakolingoliwa ali tuko igoro ngakie konyarekana omo kageru yo Kevin Adam Kinyanjui Kang'ethe bobwe myaka 40 akobakagotama korwa ase ensemo y'abanyanyimbo chingaki oborende obotindi obekire ase ensemo yaye nigo bono agenderete korigigwa ase bono aba obotuki ogosobo nyabi bogendete gokorwa erikwana kinga nkobe kubale nkobe gusenkobe kwale byara nigasogete katachitense gasogete katachitense kurase echere yunechere erendire kabisa achinsa mochiri cha modaiga y'abanyanyimbo barendete kabisa kolende nabo yanyarekanete agasoka kuru ase echera eyo mukagero yugo mancho murire nigabete kakoita gosiga koira obugima bwo mo subati oyomo oyo manyikere na Margaret Mbitu ase balenge enseri ya US chingakecho abetega komo itana komotiga egarime ase egetige chindege na eregocha gosegotamera aiga Kenya oberega korigigwa ase geka egetambe angemetie nane ase bona abetega kobe kubyara amatuka abwangoiga korende nande obeire kagotama korwa ase chera nigabege tubyara chitariki 30 mutenyu mutangani omwaka oyo iga nari abete gakubekwa byara ase enyomba ya moyo kwegokya ase nyomba ya moyo kwegokya ono nande chitariki ya motenyu omutangani mutenyu otariki ya omutenyu kabere omwaka oyo iga bono nere omo DPP akabeka gose akalika yoko kane kumoira asenseri ya US iribono achikoireneria mabolyo igoryo mosuba oyo kwa komosubati oyo tariki isano nemo nalibono egotebekana nga omosacho yomo oyore omowakiri oye Kang'ethe bona achite komukwani ase echera erigo achite komorora nabo igo tariki echo isano nemo chinsa 10 chamaragoba nali iribono yatebekanite ngabono Kang'ethe Kevin Kang'ethe otamire korwa ase echera ya Muthaiga police station korwerio wikaboniga mwanjo morigere yataramanyikana ase averete togosika mutwe ase page ya gatatu nigo bono morekerete igoro y'umugano yomo ya kapo ayemo gose yabanchani abamo bono abo bakorwana esegi ene simba sebono omosubati oyo mo alenge gotenya kolengana nomugano omugako ya akwerera Mr Michael Painyu oyore asenya gitari ya Isioro Referral Hospital nigo bono akwera inaki abaroche amakweri na maisabo ekere umungino ye gosomorugyo ya alenge
gotenya ase chinsemo cha maili mbili chinsemo cha maili mbili sebono alenge gotenya karora Simba ekamuminyokia ekamubwata sebono Michael nera alenge angena asayu akaminyoka gwichia alia akaminyoka gwichia ase Simberi yale kurwani omongina oye akagera akaenda bagachukurwane segine Simba weka akanyora ngaba otolirie omongina oye amonere kuru ase amakweri Simberi yale gocha koira amagimamo kolende akanyara kurwane segina konyebwa kegima togosika motwe ase page ya kane nigobono emolekerete igoro ya abagavana n'abatebya batangana abagavana bono nigo bakale kwemurungani banyorira sakongu sebono bakale gukana ebili enya eyibono egochiko batanga gochiko bolia ebirogo by'oburayi buno bobunge nabo igobo MC yabo senator maiga yabarura ase ebirogo abagavana abakoro nabali boniga ase ebirogo nigo bono bakale ko batari gwanchirana no muswado bagatebanga mbali gochigwanchirana no muswado uyu sekeringa nigo bono gochiko kubatanga kogenderia siasa cyabo mbali bali baganetie kogendera na siasa cyabo kera bakuru bagavana mbali batayite kubolyo bwa MCA mbali batayite kubolyo bobunge obo senator bono terigo chikubanchira nigo bona batanga mbali gwanchirana no muswada oyo asekeri bono nigo gochi kuba limit gose gochi ko banachireria siasa gwaka siasa koyangana muswada oyo gotanga babera isiko kera bakore siasa cyabo je myaka 10 babera isiko kandi myaka 5 yere bamaye guchukwira na siasa seboniga abakali kwemurungani kabisa ebiri ya 2023 bononiga ekale ko banachereria ikora abatei kurati muka ase myaka 5 isiko ande bono lende mumanya gocha koira na ase ensemeyo bono ekolengana nero mugavana wa county ya Bungoma Kenneth Lusaka niga gotebanga na ase kibako banachirira abagavana abayiga ninki mbagotiga abakenya boka batebenga baisanekire noburayi bw'abagavana abayiga bonera otenga omuswado uyu nigo bono obaringete abarayi gose oringete abarayi kuchuko banachirira tiga abakenya bayiguri bagali okochora bayiguri bagali okochora boka abanyene kama abarayi baganeti ebirobo ase chinsemo chinde tiga abakenya boka bamwe ase eballot gose ase chingaki ase ekemiro kerige chikura bono nabokorangana ega saine koreta libirira ase gati y'abagavana amo nabali bagwetiri chiko gose ase ebunge kene nabo bagweti amachiko umuswado uyu nero ole libirira bono nero bagokwanira boniga kero mugavana kwemurungani ngano tigango job abagavana bono mete bagochikwa egu chingaki chinkongu sana mete goikora abera isiko ntwaroche uno mugavana Mandago ekera rwete ase ekerokia yani gachietiri kagocha ase ekerogia senate bono kanango emuswado yo isego kweguriba go isegweta kana bono mna abata isiko kanga abata isike myaka 5 arati muka andama go chikoira nabuya igotagoswa edia kurire kegima atagoswa kegima niga korati muka andama go chigocha eyuere buye kyagere mema kolire ne menge araya kolire meremo emenge nabwenerete araya yana ekyagero maite konyoro mugava no beri myaka 10 anu koliyo obungo maite ningana erabe koleta ebichendo mudakoranga na ebyekole tugotigera abandi barakora kende kabisa yani nchendo shenganige gochukwana na abantu banderibaga abarayi kumwa emyaka 10 beranka timuka kanyakoli pension yao kero utatiga kuri pension na roma ete omwaki kuranko makiare register amanyanga umugavana uri orengo no bereka gosoa gaiga ni mokorira magendo mate kibara nyorenga
ayekwalengo litangani Wakolera mayama. wakolire etamya wakolera mayamange kubwa no yosoire na boto chinga kichinyororo turarengereringa tukwira ni gose turakwiki kyo bo MCA kero kyo tokura na ye oragekora nakonyoranga gwagecikiria kabisa erebuya sana togo sukago chimotwe ase page ya gatano limo nigo bono emolekerete igoro yense ya Kenya amone nsere ya Japan ase rituko rigoro chinga kyomura igwense arenga sense yo chinsamo cha Tokyo Japan ase taro ya Yamatuko abere nigo bono Ruto bono basigete ne diri yechibesa chisaine chishilingi chibilioni chimisato na mirongo 350 billion ne diri bono basigete ase etare yo ase bono chibesa chichira chikokonya chinsemo chiriacha chamangana atnete obwagachi amona energy amangana infrastructure amona energy asebono egochi koligerelia ensemo ensemo enene gochi konyora chibesechu nensemo ya dongo kindu inerera chikoligererwa mono naboigo Mombasa Gate Bridge nengati yechinde echibona chigo chikonyora chibesa echo ase peje yo naboro chomurai bwense Dr. William Ruto naboigo mo Prime Minister bwense eyo ya Japan Fumio Kushida ibono balingenere ase ensemo eyo toko gendera mo chimoto mwancho morigeria ase peje ya gatano nakabere nigobono emolekete goro bengi ya World Bank bengene ya World Bank ya bwatukire chibesa chibilioni 19 gocha sense ya Kenya eliogo chia kogenderia obwagachi bwa Kenya's vaccine plant ase vaccine gochi koroserigo asebono nere omo vice president obwe bengi yo ya World Bank oyo manyaka asensemo ya human development umanyaka ine na mamta mathi bono ni galing chinga kyalinga ase ense cha Kenya batarete enseme ya Biovax Institute ere asense meri ya Mpakazi meyomochi o Nairobi ritukolia Jumatano na libabete oseti chigatatu na libabete bagotalira enseme yo asebono balingino mu principal secretary osomorikyo botambe ase ensemo yobochenu hari Kimtai abono asebono babete bako morire ira yo gochikubasira ne chibesa 19 billion echigo chikogenda obwagachi gose obo chigo chikokonya ase eskuru iyo korosi amangana yeji vaccine yera chikoba kubwatu kwakera omwaka nabo igo ni gase peje iyo emolekerete goro iyo mo senator we county ya Kakamega Boni Halwale asebono abirega kumurikera liuko omunya biashara oyomo emeye county yo Kilovas Shimanyula oyo omanyakaine bo igo toto tabanga bono ni gaganetie akanwe fine yechi milioni chimibere ase okumosareri edieta ayega maiga ya nere omunya biashara Kilovas Shimanyula awatabanga alego question gusale koboria maborio igoro yogo kwa koyo kamorendeire chieri chiaye amkune moi Kizito amkune moi kerasi eti mabwaye ni gobono Kilova omunyabiashara Kilova Shimanyula abetra koboria maborio igoro yogo kwa oko gento bono kamo sarereti mo senator we county yu erieta asebono agane tie akanwe page nero ya gatatu ayarugo chikonyora se page yo ngobono emolekerete inaki ekigambero kyabono kyabeire kegotenenie ase page ya gatano na gatatu nigobone molekerete ekigambiro na kikyateneni obocholi bwa amangana yechi lawyers gosoba wakiri representative asensemo ya ebigambiro osasensemo ya judiciary
nigo bono bwateneneriwe bochori obware gochokorekana omweli obwo motienyi oyoiga nige kagambere kenene yateneniri obochori oboiga maiga yo nere omo wakili yo mayakenenga Ismail Nyaribo Ismail Nyaribo nigo bona atenetie gose aigetia mangana ase ekigambiro nabo igo kuborie obochori obugoteneniwa ase kiri nigo bataramubeka ase gati yabali bawo chikuboria chikura choboteneri cho aba wakili gose eche representative yaba wakili asense moja judiciary ase bono abolirina na seki bochori bokokorekana na rietali aya tiriyo ase listi ya bali bakuboria obo rayobo ase ensemo eyo ya judiciary ase bono atebirenga bochori obumbuli gochigwanchire nugoika Nyaribo obekirwe ase listi ya abali bago chikoboria ekiroge kyo togosika mote mwanchomuriria ase page nero ya 14 page ya 14 nigo bono molekirete igoro ya Council of Governors bakobori yo nero monyakerogo we amangana health ase kyombikeri kya bagavana Mtomi Njuki bono bagotenga tiga gotoma abanasi ose tiga gotoma abachinase sugochinse cha isiko nto igobonense ya Kenya ebaganeti ase bono abateneri base chikaunti abuna bwa governor bakobori bagotebanga tegotuma achinase sugochinse chesiko nigo baganeti asense igeito ya Kenya nigo bono batebirenga nigo abakorari bobo chenu abale chinasi asense chinyagitari awase chikaunti bono bare abake nigo bakora imirimo bobo chenu bara banas bare abake ase chikaunti kolende nigo mubaro ogendete kogenda igoro ase abanas bali bakogenda chinse chire cheisikobu na chinse cha gaf amone chinse chinde chingaki baganeiri igaiga ase ense yeito ya Kenya ase omubarundo chenga chiribu ibere enye chimisano ino mubaro bwa amabaga yechinasi ali asense ya Saudia kolengana no mo cabinet secretary Florence Bole o sense mo ya leba igobona abakoreri bobo chenu bakali kogenda okore imirimo chinse chisiko ukobwa bali gaiga bona ani bakaba yagere abagavana bagotengani gotobwate obokongwase abanases bakora chi emirimo asense to ya Kenya no mugano go chigosomera ase page ya 14 togosika motu mwanchu muri ase page ya emerongebere neyemo nigobono emorikirete emorikirete igoro yechi counties asabona county ya Mombasa asabona nero mugavana bwe county ya Abdulswamad Nasir bono asbono ya abolire chi company chiri chiko bwatoka amangana yechi gas bono chichiwo supply chi gas bono abonete kobolia gose agotebanga amangana chi company chichiwo supply chi gas inchibuati ebi amasakarari aganeiri gose chipa mission chiri chibonete chipamit chibonete chigasi chi company mune chochinde tichibuati ayega maiga yega kole kyabaka kole kana ase county ya Nairobi ase gase gose erori gase yamayaba gekolipuka gose gegotubukia omuliro eki ya eta ase bono bachakire omorobiri obwo nyabi wechi company chiri tabwati amasakara ali yo gwanchira obo ose biashara abunebi kogenderera ase chikaunti na ase chinsemo nabo igo ase page yo nigo bono emolekerete igoro ngaki ekyombekereke gosangereria ebango kyakyare bono kegochi gosangereria ebango ase chikaunti una
lichiko ligoteba gosebuna lichiko lietire ase bono ba ekyombekyo keochiko koenda ko sangiria bono ebango ase lichiko lya gose ase omuswada o 2023 bono nigo eko ojo bakoko etwa gose yo bakubekwa mesana nominated senator Hamida Kibwana nigo bono abolirie abako county treasuries ko bwatendana amona kiale elikwana kinga nkobeka bale amachiko yo gosangiriria ebango ase enchira wenerete ase epeji ya emeronge ebere na ibere ase epeji yemeronge ibere nigo bono imolekirete naki abagavana batagete baganete lichiko libono lya healthy financing repealed lichiko lya bagana yobo chenu litanche bagache bagatenga illegal law on healthy care financing repealed. Okay na ngana twaro chino nyiri tukorigoro ase abagavana bagotenga lichiko gose omoroberio bwobo chenu omujia nigo ore esumu gocha sare. Okay ningano mwancho morigere ora chigwe somera ase epeje yiga yemerongo ebere na ibere ase bono ndo chabagavana bagotenga nigo batali gwanchirana no moroberio omujia o social health insurance oyore act 2023 ase bana bagoteba nigo nigo ole unconstitutional ase batenga igo ase chi county ase chi serikali chi county ase obokoleri bwobo chenu ase akyombekeri kia council of governors batenga nigo babwatokete amaganiabo gochia ase ensemo ejo ya serikali erinde baligererie naki omoroberio yo ose baligererie amarani mishiabo ikobwatekana no moroberio yo omoye omoroberio yo omoye wobo chenu ase bono bolire ekegambiro okora tinani omoroberio yo rinde oraligereria ebirengo mbiro chinsemo nchirororo chibwanete korigereriwa ase omoroberio oyo ase ngokolera epeji na sente tenkolere epeji nero eyemeronge ebere naisano ase bono egokwanere igoro ya Kenya Power ase bono Kenya Power recoupes 548 million tariff cut deficit in February na boigo ase egokwanira igoro yamangana ye chigali chiri chabire chigotumekwa ase bono rigori ryachire igoro na 0.6 million in just 4 months ase kakemitenye nayoka nigo rigori ryatirire igoro ase chikachiri chatumekiro chiri bono chikoni gura kinende chatumekiru nigo bono rigori ryachire igoro ase ntogo nechinuguta isano nemo chimilioni. Okay abono ngokolera ase page ya nation ngari baga nero yomento yomento job mangi aligererie ase nsemo yae magayo kumulekere gazeti ya The Standard gazeti ya Nation wonte yankuirebene as gazeti ya The Standard as ndoche engana aerobolito lingang Ruto's 320 billion gamble niotebanga Ruto bono nigabwate egetire kenene kwene kinga na chigwaka na chibesa chire chimilioni chimeisa tonemerongo ebere chibilion elinde arenga oberga wikira ni chibesa echio ase bwengana ebere kumulikerwa nengana yekyombe gekolikia aboro kyugwa anene mono bali bagoswa achiskuru au chobobundi na boigo chi university au gyachakiri okolikia abana asoboya boigo Kenya konyora chibilion chimeisa to nuguta chimilioni chimiesato nemerongo etano ase boigo baoteba inki gekuirera oboibi ase mitandao ningana ebere kumulikerwa ase page entanga na boigo obonene na boigo okwira nanse ase ensemo ya ekeminano kia Afcon boigo
ase gazeti ya The Standard epeji ntang'ani nigo bakwanera igoro ya former CS Rotich makes a grand return nga nchira omo waziri okabere oyo gweni bona bwekeganja gya serikali Henry Rotich okwirana kwaye nkumuriko gukora ase gazeti ya The Standard bwigo ase ensemo ya gazeti ya The Standard epeji eyo ere epeji entang'ani nigo bono gabakumulekera igoro yenchira omukagerwa oyo mububuiti ase amarita kangethe abete gagotama engazeti erabe kumulekerwa wochime bwigo ase ensemo yendenige ukwanera igoro ye umujaji oyo oyobete gagotiga emirimo bose obete gakwerusya sekina maiga yoko maiga yegetakyo bolendi gutegwera owochika gwekoto uskobosyo twende goika ase page ya kabere atebanga Wajakoya drink leaves village in morning after an evening of fun. Yokwanera igoro yenchira ase kinyorogia kangai ase ensemo y'abantu bachiete kwegokya kolende ekaranga babere bagusiria amagimabo asabate banga ase ensemo bose ensemo bakonia amaruayo nigo oranyorenga amaruayo egakoni gwasirigo lilianse ase kera egekombe bose grasi egekoni wa egati yemerongo enego ika emerongo etano ase egati yabali babete bakwego kiritsikeri kolende bagatware gesyumba siritimagi mabo bagukwanira enchira babete bagwetera bose bagukwanira ngaki emargobe yalengekero bali kunywa engana yabete kwirira nga usiriwa kwa magima abo boigo asingazeti intoro chebichebe ebekirali naende irobolito ne no muwaziri otenenerete ase ensemo yobochenwa county ya Kirinyaga gago tarera eba eyo litikoli ya Jumatano maragoba ase ogwako kukobe kwabete ase boigo gotirimbo kansi nigo tokoranga omonyene bwe ba ase enseme yo nigaberera kubikubyara ase amamocho bono tugoskabosyo goika ase page ya gatato nige ukwaniranga why war on illicit brew is still a headache inki kuirera ese giyo kurwania amaruaya atanjiri yaberege koba egetire kenene nere engane kumulikerwa ase obolito ase egatia mangana tabanga irere ese giyo kurwania marua tanjiri yaberege konga kigima na sengencho okonyoranga egatia abaskali bakubwaterana nabali bakonia amarua tanjiri engana ikoiranga bakubamanyi maiga ekero batarenda gukora ubusagani ekero baje gukora ubusagani konyoranga abasikali bare bamanyaini bose babwate ubusani nabakwenga marua ya tanjiri konyoranga babere bakuba engana rero ngocha tole mambi ngocha tole engana kwa abanyimbo baje gukora ubusagani cinga kichinkongu ase ekero baligeti ekero baligeti gukora obotuki bwaime naboigo tugoskabosyo goika ase page ya kane nige ukwanira igoro yenjera Ruto omuraibwense Dr. William Ruto alineke barua ekenene line kwene kinga ngwaka na tore rideni tubwateria Kenya ride bilioni chimia isato ne merongo ebere asebono omuraibwense Dr. William Ruto abera kwirege tambukiro egyote maukwana na bali bakubeka kibesa asense itu ya Kenya anene mono baldukorukanga chi investors erinde kwene kinga nkonyora tore kibese chinkuba chichi kwakanwa ase nkubeko bali kibese ne kirachi kokonyense itu ya Kenya ase owakana edeni eyo tugoskabosyo nigo tokonyoranga toike page ya gatano nalimo page ya gatano nalimo ase egazeti ya The Standard nigo tebanga city bouncers in city clubs get guard force numbers bono nigo serikali yaberege kuba
abose kuba likibene ukobose kuba bimanyirire bikoro kinga abana bwa balendi ebechinsemo ekyo bakorenda chi club nabo iko bakorenda chi bar eline kwene kinga unenchera mungu tingi balo ubulendi ase ensemo eyo ase boigo engana eirobo litoni ngana yo mwaziri omukoro wekiganja gya serikali na boigo treasury asamureta Henry Rotich akobaga aberega kwirana ase serikali emaiga yegatiye bina abekeire gotuguterware bono engana irere ngabono oberega konyora emeremo eyo ye serikali eyemaiga yebina bya gotuguterwa na ndekero garachi kwegwa egikoro kunga senior advisory on fiscal affairs and budget policy ase igobono maiga yo yonegati yabali babete bakubwatiranibwa nekina kia a role and kimorel dam ase kina kia lenge kyobukurmikolende ase ngencho ekineke kabaga tuguterwale ase bono ensemo ya akaruseri gwama mocho eigoro yekina ekyobono ase bono igabera kwegwa emeremo emenene kigima togoskabosyo wika page ya 5 na 3 nigo egukwanira page 5 na limo nige ukwanira igoro yomoroberio okay inige ukwanira igoro yomoroberio bokwene kinga ase ensemo yechisemi ekumulikira igoro yomoroberio bwechisemi ase ekukwanira anene mono nga bono serikali rojuwanchirana okomento we school fees anene mono ekero abaruko ochukwelikia ase kiombekelia ketine nechisemi ose ekiombekelia getting techisemi ase bono serikali byote be santro juwanchira na chichikomentwa ase chi universities as anene mono ase aborokiwa abagochi goswa ase skuru a chi university chi colleges ase ekukwanira umubaro ng'abana chiribu chimia ibere naba nemerongo batano nababere nabatatu na barati okora ase umurubere degree nabo igabana 694,231 na ubono barachi kurwanirira goswa ase chi colleges ne chi TVET au ime yense yeito ya Kenya togoskabosyo goika page ya 5 na 3 nigo bona abakenya barachi kwelikia ase umuruberio lyo social health fund murobeli bate banga orachi kwene kinga abakenya bonsi nkonyora bale obokoleri obuya anene mono ase sector yobo chenu anene mono ase bono abakenya naende guchakira umutinyi ogatatu umutinyi match barache babako bagochaka kwelikia bujia ase umurobeli o social health insurance fund ase boyi gazeti yokwaniranga chibesa chia kwelikia ase umurobeli o social health insurance fund bose anana mono chibesiri cha NHIF chibesira toka sikiganje kia NHIF njijibe chigo sukiwa go chia ase ensemo ya social insurance fund boigo nigo abanya nyimbo babere bakubwata amarua arechirita chimia isano naibere nemerongo etano ase ensemo ya Kiambu nigo babete bakonyora chilita echo cha ethanol ase nkelinga bali kurwania obotindi osokonywegwa kwa marua atanche zoskabosyo goika page ya 10 nige kwananga nige kampuni ya Toyota bono irachiko chakia then ensemo bose industry yogoro sigari ase
kilinga negati ya yali omuraibwense Dr. William Ruto abeteka konyora ningo babete bautwaro kubwatira no kuigwana nensi ya Japan ase bono omuraibwense Dr. William Ruto are sensi ya Japan ase ekitaro asabira wokume n'abakenya bamyete asensi ya Japan nabo igo abonchureria nabo igo bali bakubika enibo yabo bostukubira kasi muno Kenya moliro investor sasa bono aterenga igetambuke kinge tiko konya abakenya konyora kigali asirigo lirike asabira tabuna ime abakenya bangi insi ya Kenya nigo bakoba bakukora kigali akiri gukomikuru asense kinse kisiko engana atabega tabanga ni ligo ni kigali kinyinge kegima asigo bona abega tabanga kibara kubata nensi ya Japan bona abakenya bakonyora kigali ekyo asirigo lirike nende nekyo kini ekerengo kyamagenderero nabo igo oboteni nkubwense ya Kenya boigo asigazeti yunigo moraiwense abete gakonyora busiga kubotwaro kubwatira na nense ya Japan asabona etukibeza kimilioni 350 ekira kigosira ensi ya Kenya nemono ase tinsemo au chamagendero aseboigo turochi asigazeti ye umugavana umukonyi w'umugavana w'ensemo we county ya West Pokot asamareta Robert Komole nigo abetega kobe kubyara naboigo koringoligwa na abanyanyimbo bari bakora obotuki kembegere kora obotuki gia DCI as amamocho alianga nigo abete gako kukwana chinkwana chirabe sekoleta ogwetana naboigo chisegi ase ensemo EU anomono asense EU yabere korokana kebwate ogwetana okonge naboigo oboibwe tugo ase chinsemo echo cha Rift Valley to uskabosyo oika page ya 12 nigo tokonyoranga bono nigo omujaji oyomo abetega kwerusia asekina kirengete court kirengete enyagitari ya War Memorial ejuri Nakuru yemaiga yomo county commander wotaigwera ogochika we court nigabetega kwerusia asekine ekyo asekiriate abanga bono ncherteyo nabinkuruwo ogochika kolende serikali tikubwati gochikoko umujaji nigakuru kwa Anthony Ombwago atatenga orure ogochika amachiko ose ogochika gatano na limo chinga chintunda isano nemo kolende mu county commander bwenseme itarabaga koraki tarabaga kumutegerera asebono igabera osabanga oberga usukia oberga kuruskuru asekine ekyo ase agote banga bono ni uteraje gotegererwa ne koti enene asebege ngana aberga tabanga chintunda chinyinga aberga kubolia umukomondo bo ni mungate gwera go chigo we serikali ni gaote banga ogo chigo we koti ngata ni na sengencho ate na sengencho okonyoranga abasali balise bosibali bagota bakora obosagani asenya gitali ni go nyoranga bara abangi kubwa abanyanyimbo engano koranga mu jaji atari wancha naro nero boigo nigo serikali ira chikubwa toka bilioni gwe chani ibere egochia ase ensemo ya inua jamii echichira chigusira abantu bare abataka abari bakuruchinga chigwato butaka boigoro abalema na boigo gusira abagotu ase ebinyoro asiko chibese nje chikubwatukwa iline kwenekinga abantu abumba bakonyora ogosiro kwabo chibese chibese kuru ni chibese umutinyi umutangani w'umwakoyo asego mbache bachakonyora chibese cyo asibese chira chiko tumongo cha chibengi au asego nyoko maito ende bwansi ore asumurubiri oinua jamii na boko manyinga chibesa chiabo atokyo naende bwangu igamba bagonyara guchinyora ase chibengi chiabo toskabosyo bono nigoto kwenda wika ase page yemerongevere nemo that is page 21
astura tokoranga inkikeiro obolito ase egazeti ya The Standard. Tukusko ase gazeti ya The Standard ngotebanga nigo mwaziri buboremi asamaleta mitika linthuri abiratebanga tigabalemi babe maiso asengencho chimbusoronchiro chendete koni wachitalindo ngechitalingia asigabiratebanga chi okono nugwe chimbusure chichimbe nigo korachi kuirania serikali maiga anene mono asekerenga kya yokone kinga abakenya ngonyora bale ngonyora bale endagera engiye nabo igo nkonyora bali bakogasabye gwetera ase serikali kwena na obuoyo ase ligo liri kase batanga tigabona abakenya bebe maiso eline kwene kinga ngwetanga bali nabo igo nkonyora bali embusuro engiya ase boigabeta ngamba chikwerera egetambukerio ondo bwensi oratoke na mamocho yoko ena na embusuro etali engiya koigo ase gazeti ya The Standard page eyemeronge bere nemoni kwanira igoro iyo mugabana we county ya Siaya James Orengo bono kagukwana as ensemo eyemo ime iye county yu ningabirika kusaba serikali gotinya obolendi anana mono as enyancha ya Lake Victoria asingi chabeta nigo asama tukabwango iga twabetokoranga nigo obwebi bwabero komente kana nabo okoboro kobolendi kwabero komente kana asenseme yuono asibona berga usaba serikali gotinya obolendi esimaiga yegati ya barubi asin enyanche yu kuba bako chandwa naba abalendi bakorwa ase ensemo ose ense ya Buganda nabo igo egati yaba abarubi bechinswe okonyoranga nigo bakoba bakubwatu baba bakoyiruchinsemo chinde nebibago ingana ikwiranga baba gusiria enibo yabo asukuli ku gazeti nigo turachi gazeti ya The Standard nigo turachi ko tabukelia ase ensemo ye gazeti ase page yemerongebere na kabere ase tebanga rogue tea factory staff tamper with weights nigo tebanga county ya Kiambu nigo bono yabere gegwasioria enchira egati yabakoli emeremo ase chitundu bali nabo igo ase chi factory bagenda tukuibera abalemi anene mono ase digerelia nchugania nabego gokora obobundigete bose obosaligete ase chinsemo chechikiro engane kwiranga abantu abange gotanyora obwene bwabo ekera bakugenda gupima chikira asabano babelete banga mbachikubeka tambukiro onde wensi orabega utuka koiba chikiro tima etinga DORCAS engane yo bwiwe chikiro asti factory nabo igo chitundu bali ningana genderira sika nimati Gusii ronero talinga nero ngokorekana chire ebintu byabiri bigokorekana ase chi factory ase chitundu bali weta andake kerega yeri anyuriru bocho koye echayara ali abantu baenda kwa yani ebintu ebi ngokorekana bire nanda balimi babire bakolera sana temetika gosomo chando yonoere mate engana nero nga anene mono asukunyoru kwa bantereba kwanyoro mukarani atebiringa leta bangu ono maete asingi njere gesunte na kituka nera mangana echa konyoru etundu bali asingi egali konyoru ku etundu bali engana nera irira abantu abange kuiberwa chikira sigo nere buya ayebuno mukarani osinainwa balemi suguma kigima moranga echa enungo pimiri chinsa chindonge ali moto ikuiberu chikiro kabisa wego tukoskabosio asi gazeti nigo tokoranga nigo abanyanyimbo ime ye county ya Kisii babete bakubwata omobiso yomo bwabanyanyimbo ase ensemo ye egerengo keligia GSU ase babagotebanga nigo abwatiranire n'amamocho yobo ibi omo DCI nabaga kubwatwa
ase ensemo ye supermarket ya Peps igotoka ange na kona mbaya ange na Kisii University nigo abeta kubwatwa maega ye chikamera cha CCTV ko bage korokia abantu batatu abo babete bagosiba obosibu abo na gutwara ebunduki ya AK47 ase bono arachikoirerwa egetambukero naende boigo nigo engazeti ekukwanira iguru kwe murungani maiga iyo komenteka kwebikoro by'obuibi anene mono ase county ya Kisii na Nyamira ase oroboti ro mwali rutorachi kutabukeria egazeti ya The Standard nige kwaneranga nigo bono relief for the elderly as to NGOs raise resources to provide health services bono nigo abantu bali barabagotu osibali basukire asike myaka babaraje konyora ogokonyeka emaiga yebyombe bere bitari ebe serikali bwesokia na kurua osira ebyombe bi mushirika mwema na kene kunga ahadi trust nigoba ngamba bagotema ko botarira abantu balimenete nobo abantu barabagotu basukire ke myaka inde kwene kinga nkubasira bali nabo yokurgereria anene mono jinsemo chama rwaire babwate nabo esengencho ekero monta ikire myaka iyobogotu nyokonyoranga nigo agochandika na marugira mange igo nige tambukero ekiase ayona mange igo lirenga zeti yao ya The Standard irinde ogo kwemanyia amange tobeto kuma igoro yoroboti tobeto gosomera na mange tutabeto kwanira asencho tebenga meyomorobere bwensakia nigo to ko moyonga twaro bumanyi bwigoro ekena kwikiringa geto gosemya ukomanye nabo bunayo muri Ndizi TV nere byana boigo oigorega zike The Stand emanyi naraliaya agendrate ase NCA ya Kenya. Okay, mwanchumuriria abuno to gokorera ase nsemo ya magazeti ndengi kwemanyirie bono ayitwa agote ya sinjero yukonya chuta kori nabo kwenyorere gazeti yao eribwanjite erio bwegenete kabisa nyale wesomera ase oboime kolinde ase gazeti eri ya nero ya Taifa Leo nganjite kwa kuneria gazeti yu ase eri getena siku zuri kwa Moi nabo kwemanyira ninki kigendete ase enkayo morayi omokoro oyo morayi kabere ebwenseti ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi ase bonora chikwe manyaranga ninki kegendrete ase ako kuneria tugoroiga ni gobono mokamo muroye Moi oso nyagosira Moi murayo mukoro ni gobono aganeti obokonye aganeti abakenya bamochangere erinde anyale konyora chibesa arwareri omwana oye oyure omurwaire oyo no morugi bo mwana omoi nyagosira nyagosira omwana moka omwana omoi oyo bete kagosira Jonathan Moi oyo bete kagosira aso mwaka 2019 asebono arumo rugio kabere asebono aganiri obokonye kurwa asaba na nchi eribanyale komokonya anyale konyora chibesa na kurwareri omwana oye oyo oro omurwaire ngachire ntigerega abo machumurigeria na togoska gochimotwe asense moyende bono tete toende asomodimoko omwenge kegimaiga erinde tonyale kwena toirane asense meri ye bwato ke ntete twe bwato kegima konya kwa komaitenga okwe bwato kali tukori alero na kikocha kwaba bono yaligani ntete tokogenda kwenia magogi naye nia ni kabisa tonyale koswa sense meri ya kabere yo moyo ya gatatu nande yo moyo tonyale kwe bwato ka asenchera ya bene kegima nubo machumuligeri ntete togenda sense moyende tonyale kwe bwato ka konya ko bwate awatera otete obwato kirwengero otete obwato kire mambia bono ye bwato ke gwetrase namba ya 0792192834 sabai request yao
na into kego ikai request yake ka maiga na into tukonye bwato kera asenchera renge yake gima asenchera ya bene umwanchu muri ante toenda sense moyo moti muko asenchera renyenge kigima tokoirana ntuirane ase ensemo ya gatona ndeyo mwario asomoro biro bwensakia itukore juma igore free friday bwato edition astokwenda gali to bwato kabisa torusi every kunyo bie iki engima to basagosika to basakugenda tambe enero Ndizi TV wansu Gusii umoroberio NENSAKIA gwera na tori asekretarieta Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asorusege rwaburu yakegima orore imechi nsamu kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirera natalya eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iliko enyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyera angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imiyomu Kisii nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwate urusagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomu Kisii apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda naboko barikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiriche spray paint no chire mbabwate chiboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire boigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nyachitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi asenamba enotisano na ibire enotisano nemo inyesano neseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwa se chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karabu ajine ntogwate chi machine tigo kumureka chiaro ranki kerobobe tigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerobobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo abana abani machine yengo mureke yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito na bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde bagwenire igoto twara bwoba bunde bwense ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubia morwaire munaria ale chronic nkonyarwa litole. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter